Sturlungar eða ættbálkur Sturlunga kominn af Sturlu Þórðarsyni sem kallaður var Hvamm-Sturla. Hann var talinn vera kominn út af Snorra goða Þorgrímssyni sem var afskaplega áberandi í Eyrbyggju og fleiri Íslendingasögum. Sturla var glaðbeittur kvennamaður. Hann átti mörg börn með eiginkonum sínum og frillum sem mörg hver koma lítillega við sögu. En með síðustu konu sinni, Guðnýju Böðvarsdóttur, átti hann nokkur börn en frægastir eru synirnir þrír, Þórður, Sighvatur og Snorri, sem eru eiginlega svona aðalleikendur í allri atburðarás Sturlungu á næstu árum. Þessir drengir allir upp í, þeir eru fæddir að Hvammi, Dölum, og aldir þar upp eldri bræðurnir tveir, en þegar að Snorri 2-3 ára gamall þá hann tekinn í fóstur austur á Odda á Rangárvöllum. Og sagan á bak við það svona dálítið að mörgu leyti dæmigerð fyrir þennan tíðaranda, en það eru miklar deilur í sambandi við erfðamál hjóna sem fara í suðurferð og þau deyja bæði í suðurferðinni. Og þau eiga einn son sem deyr líka í þessari suðurferð. Og þarna verða mjög illskeytt erfðamál, þar sem erfingjarnir deila og sérstaklega það í hvaða röð þetta fólk dó. Og Sturla aðili málsins og hann fer að Reykholti og hittir þar presthjónin Pál Sölvason og Þorbjörgu konu hans sem eru málsaðilar líka. Og þarna haft deilt og endar með því að Þorbjörg, hún eiginlega ræðst til atlögu við Sturlu og ætlar að stinga hann með hnífi og gera hann eineigðan svo hann líkist þeirri persónu sem hann vill helst, sem hann hefur mestar mætur á, sem sé Óðinn. En Sturla hann getur vikið sér undan laginu svo að hnífurinn kemur í ennið eitthvað þýðilegt eða kinnina og hann gerir sárið sem mest, hann makar sig í blóði og lýsir sig að sök á hendur Þorbjörgu fyrir þessa líkamsárás. Hann fær sjálfdæmi málið og hann dæmir sér ótrúlega háar bætur sem hefur gert þessi presthjón eignalaus. Og þau leita á Jóns Loftssonar sem á þessum tíma einhvers konar konungur yfir Íslandi. Hann maðurinn sem alltaf leitað til og einhvern veginn veit allt og kann allt. Og hann kemur og lækkar bæturnar mjög verulega, Sturlu til mikils ama, en til þess að staðfesta sættina og til að allir haldi sættina þá býðst hann til að taka Snorra yngsta soninn í fóstur austur að Odda á Rangárvöllum. Og þar Snorri næstu 20 árin og það gerist afskaplega lítið í þessari sögu á því tímabili. En sem sé fljótlega upp úr aldamótunum 1200 þá kemur Snorri, þá ungur maður, tvítugt, inn í söguna aftur og reynir þá að hasla sér völl í þessum Sturlunga veldi. Og það náttúrulega veldur ákveðnum vandamálum við bræðurna 2 að þarna kemur þessi litli bróðir frá Odda og hann í raun og veru í engum tengslum við þeirra veruleika en hann bróðir þeirra og hann eiginlega krefst þess að fá svipuð völd og þeir. Það flækir dálítið málin bæði gagnvart þeim og honum að Sturla, faðir þeirra, hann löngu dáinn, hann deyr fljótlega eftir að hann fer með Snorra að Odda og Guðný ekkja hans þá ein eftir að Hvammi en þá fer hún fljótlega að halda við mann sem hét Ari Sterki frá Staðastað og þau fara síðan í skemmtiferð til Noregs, Ari Sterki og Guðný og notar hún til þess föðurarf Snorra Sturlusonar. Nú ekki vildi betur til í þessari Noregsferð heldur en að Ari deyr. Hann að hjálpa mönnum að bera siglutré
og Norðmennirnir þeir hlaupa undan trénu og Ari sterki stendur einn undir trénu og fær sennilega hjartaáfallið heilablæðingu og deyr og ekkjan kemur heim. En þegar að Snorri kemur aftur til sögunar og giftir sig dóttur Bessa ríka á borg og þá eiginlega haldin mikið brúðkaupsveisla og þá hittir hann eiginlega aftur móður sína sem hann hafði sennilega haft afskaplega lítið samband við þessi 20 ár sem hann í fóstrinu. Og þá kemur það í ljós að hún búin að eyða þessum föðurarfi Snorra til mikils ama og eflaust hefur það eitrað samband hans við bræðurna og líka við móður sína og fellt hann svona ákveðinni sektarkennd. En þessir 3 bræður og eitthvað af svona ættingum þeirra, þar að segja afkomendum hinna systkinanna, verða síðan þungamiðjan í þessu veldi Sturlunga sem stendur þessa öld og þessir ættmenn Hvamms Sturlu koma eiginlega við sögu í öllum þeim atburðum og átökum sem framundan eru.